Wella ragazzi, ciao a tutti la nicchia e bentornati qua su Farming Simulator 22 nella mappa del McRick ragazzi, oggi sono qua in compagnia del signor Robymelo81 e del signor Midicaccio Salve, salvetto Salve signori Ma tu hai Midi? Ma Midi, ma scusa, io dico sei vestito elegante e stai sopra un terreno che è stato da poco concimato Puzzaditi Le scarpe della van, scusami Alla pericena Alla pericena Ci potrà pure andare ma gli chiederanno Ma puzza di me, dove sei stato? Questo è acqua di Acqua di Gio Salutiamo che non ce paga Ciao Gio Senti, io ho Questo vestito Gioar Armadio Bravo Questo outfit sovrappone il fatto Che significa che io non voglio lavorare Non vuoi lavorare? Invece bisogna travagliare Ma tu cambiava? Ma tu cambiava? Ha preso un giorno di riposo Allora Allora ragazzi Oggi Oggi finalmente portiamo la mod Quella per tagliare l'uva a mano E qui abbiamo l'esperto Che Roby Roby già l'ha usata Salve, sono l'esperto Salve, salve E in che sezione In tecnologia per viticoltura In tecnologia per viticoltura Troverai le forbici Che funzioneranno come una motosega Praticamente E poi In categoria pallet Ci sono i pallet Che ci serviranno Per raccoglie Ci sono dei pallet vuoti Ah proprio Nei pallet Ci sono i pallet Giustamente Sì esatto Questo qua deve stare sempre Ad 8 metri dalle forbici Se no non funzionano Ad 8 metri Quindi io consiglio di metterlo Sopra un trattore Capito? Che noi poi ci spostiamo Cioè pallet uva 1000 euro Sono pronto eh Ma ne piglio due Uno Quante ne piglio? Due, uno Ma è più elegante di prima È un po' È un bel po' Piene Ma no È un maglione Un jeans Un jeans Un maglione Questo maglione Sicuramente Che 500 litri 500 litri L'1 500 litri L'1 Io ma non so Quanta uva Fai il tuo vigneto Ne fa di più No C'è la mod C'è anche la mod Che reddoppia lì Ci abbiamo Supergrave Bravo Bravo More gripes Senti Roby Oh ne ho presi 6 Questo maglione L'ho trovato nell'armadio Penso che è di Nick Bellino però Mi piace Sbagli Perché io non tengo Maglioni rosa A me piace A me piace il rosa Pure a me Allora Ma comunque Non mi sembra molto da Ma io non lo so Come tratta i suoi operai Lei Tanto ha detto che Ha detto che Il vestito è mio Quindi ci sono passato sopra Il mio vestito Ehi Glielo dici tu Che non funziona L'autolod con quei pallet lì Ah porca miseria Ma perché non so pallet Non so pallet Pure loro Allora Allora La versione che ho provato io Non li prendeva Ma non lo so Se l'hanno aggiornata Io non lo so E moce bro Vabbè intanto voi C'è tipo da Toglie delle pietre Sul terreno 51 Lì 52 Così intanto Fai il cattino Il cattino però eh Se fai cattivo Ti tolgono le pietre Vai E io che do Fai calcoli Tu compa Tu non lo so Oh ma c'è un landini Qui c'è un landini Esatto E me serve Perché effettivamente Sto coso Aspetta Sto coso non li carica Come sbaglio Qui c'è un landazzo No No Non li carica Mannaggia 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 Su che campo le pietre Nick 52 52 Dove c'è sta proprio l'uva Praticamente Mi pare Comazzi Comazzi Tanto dove vai Allora aspetta un attimo Io ti aspetto Io ti aspetto all'uva Compa Così raccolgo l'uva Ho detto Oggi non voglio lavorare Sì ma se non hai i pallet Dove la metti stuva Capisci E poi Ti stai caricando E nel frattempo aspetto Non li sto caricando Perché mi serve Proprio il landini Mi serve il landini E te porto il landini No Ce l'ha Robi Devo fare a cambio E no Perché Perché praticamente Il landini È quello che c'è La forca davanti E come li cari No no Ci incontriamo In farm Facciamo il cambio Di trattore No io questo Landini Ci avrei messo Il colore Quello nuovo Bellissimo Bello Il blu metallico Con i cerchi Il lega neri E vabbè che ma Che è un po' Ho capito Che ci metti I cerchie L'hanno Così l'hanno presentato All'elma Lei ma L'elma Com'era Lei ma Dove cavolo sei Ah là sei Eccoli Così l'hanno presentato All'elma Come si dice Sì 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 Ho capito Ok Ok Con i cerchi neri No Ma non ci penso proprio Ti faccio tranquillo Fammi a cambio Questi sono io Vedi Come tratta male Io per ai Io mi dissi Ma non è vero Ma io ho frenato Mi ha pure slittato Ma sto peso però Potrebbe dar fastidio Senti compadì Ma quest'uva è buona È commestibile È blu Ma tu assaggiala Se sopravvivi È buona Quella è la famosa Chiarlina Del Del Dei puffi Sì la chiarlina Del Dei puffi Sì esatto È un vino preggiatissimo Allora Da provare Da provare Niente male Miti Però vedi Col fatto Ok ma Io me tengo Io me tengo Come si chiama I palletti sul cassone Perché se li devo mettere giù Rimettere su Una trarrottura Che poi quando soppieni Non gliela fai Perché pesano Pesano Io ho puffungata Oppure te Sei più Pure tu Pippi Ho assaggiato l'uva Sto diventa un puffo No no Quella era Quella era Pippo Puffungata E già mi manca Che lo fa Robby Quindi pure tu Pippi Eh Pippamo tutti Ma No Quello è Nostra cosa Quello Io ragazzi Mi dovete dire Di che cosa vi fate La sera Come fa Ma questo Questo è Paperino Con la trageite Però C'è che sta Sto a fare Un scalaglio Ma è difficile Fare Paperino Eh Non è facile Ma che figo Allora Cioè A mio non era bravo A fare Paperino Era capacissimo Allora compa Tu c'hai il gene Provaci No no Poi Già mi fa male la gola A me Ci manca solo quello Già io sono difettoso Di mio Capi Oh stava di mizze Stava passando un trattore Grosso di qua È il mio Ma senti Roby Tu che forse Sai il fatto qua Ma l'uva L'arieggiatore Non serve a un K Tecnicamente serve ad arare A togliere lo stato Dallatura Ma non funziona mai Non funziona mai Io ho provato 18 miliardi di volte Prima Dopo Durante il bastone Senza Molla Oddio Ma che è Che sta a fare No vabbè No non ci puoi credere Cioè Ho preso il pallet Era davanti Non si staccava È partito via Come un missile Oddio E do sta Meno male Che davanti C'era un edificio Si è andato a bloccare Sull'edificio Se no E chi lo trovava più Cioè è partito Sai come Come se lanci Un missile Proprio Un secondo Un secondo Oh questo è buono E stai manzo Mi trasforma in un raggio missile Allora Facciamo una cosa Nel campo dove Il signor Robimel Sta Porca miseria Raccogliendo le pietre Con pa Cosa vuoi piantare Frumento Niente Non è per io Sembra buono Niente Non è perzo E colza No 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 Perché devo Devo mettere ancora Mi serve un terreno Davena Mi serve Allora Un terreno davena Mi serve Un oddio Ecco Ho capito Un oddio Ma poi Che è un animaletto Tipo il dodò Tipo il dodò Secondo me Lui poggia le cose davanti E volano Quello succede Non hai capito E E Partito di nuovo Come un missile Però stavolta è volato in aria Pure il trattore Tipo il dodò Capito È un animale No Allora Quindi significa che forse Quel trattore No Non è un No È il pallet Che c'entra il trattore Perché il La forca La forca è originale Di farming La forca Non può essere la forca Non è una moto La forca Non è possibile che si vola Tu come l'hai preso Robi di scommetto Con la super forza Ammettilo Sì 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 No ma io Io ero convinto Che erano così pesanti Che li dovevo già Prendere da vuoti Con l'omuletto Quindi vengo Al negozio A darti una mano No non ci vieni proprio Perché Guarda Da vuoti Sono leggeri Li prendi a mano Io voglio venire Eh Compa Vai a cercare Sti so leggeri Compa Dove ne trovate Oh Posalo Dai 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 Metterò lì Dai Sì ma ne manca uno Se raccoglie da sola Dai Uno Sull'edificio E' andato No E' andato Verso il campo 56 Prova La miseria Eh Prova ad andare Verso il 56 Magari lo pesco Sì Magari un pesce E' diventato Che ne so E' volato via Come un razzo Bello Questo classico Un po' Fighissimo Eh Sì Ci hai messo Cingoli Bello Ok Mo' Finalmente Possiamo andare A raccogliere L'uvezza L'uvetto C'è C'è anche C'è anche Il giapponesino Qua Ma pigliamo Il landini Ma Ma aspetto Un attimino Come seminatrice C'è la condore Basta E' andato Basta Ha visto quanto è grosso No Casomai N'è un'altra Quella è nuova Di zecca Vai Tanto il terreno 51 Non è piccolo Ho comprato Il fertilizzante No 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 Non ce ne mette Anzi bravo Invece di Bravo Invece di seminare Fertilizza con la cacca Il 51 Sì Peggio della mia compagna Un po' Hai cambiato Tre cose In un secondo Che doveva Mi hai fatto ricordare Del concime Certo Ah post Cacca Pegliamo sto quadro Bello sto Kixi Pio albio alquadro Compa E porca miseria Ma sono incastrato Ok E appendilo Allora Come Con la forbice Come funziona Arrivo E arrivo Che ho finito il campo Così levo sto coso E che devo cliccare qua Allora Devi cliccare Sul Allora Innanzitutto Devi avvicinar È più vicino di così Al bidone Il più vicino E poi ci clicchi sopra Col tasto B Come B E ti dovrebbe Sì col tasto B E ti dovrebbe venire Sotto una scritta Con la distanza Del bidone Ah Ti è venuta? Sì Palle tuva Salve Ma che Ma come c'è Ma che è Ho la moto Salve Allora Così Ho capito Ci clicchi Sì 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 Ho capito Ho capito E poi X Ok con la B Lo seleziono Con la X Lo deseleziono Quel container Esatto Io vado di qua Boh vabbè Fino a dove piglia Ah Massimo 5 metri Più o meno 5 metrazi Ho capito 5 metrazi Ah ho capito Vabbè Dobbiamo fare Allora una cosa Uno se fa la fila di sinistra Una fila di te Avanti Tu fai sinistra Io faccio questo Bravo Bravo Sì sì E la cacca La famo raccogliere a midi Ottimo Vado a prendere il pallet Che cominci a se Lontano Ando sta il pallet Tutto qua Ah ok Lo porti avanti tu Allora Sì Beh Facciamo allora Solo Sta fila qua Boh vabbè Comincia a spostarlo Vai vai Oh compa a midi Chi è non balli più È un attimo che sto alla ricerca del caro bot L'ho trovato finalmente Il caro La ricerca di Nemo Tu non c'hai quello là Bello da 95.000 euro Tu c'è questo qua poverello Eh compa Oh tu sei ricco Io no Allora Con la B Ah ecco perché non mi face Non mi Perché l'ho spostato Sì forse Perché non mi raccogliato E manca a me raccoglie qua Eh Adesso sì Io ho rifatto tutto con la B Ho rifatto tutto Porca L'hai tolta Togli le forbici e rimettere Eh già È un po' Ah ecco È un po' incasinato sta mod Raga però Vabbè È complicato all'inizio però Danna fa taglio è cucito Ci sta Ci sta Ah no Ma toglia Ah no Ma toglia Che poi è bello Sai qual è È bello è che tu Per saltare La forbice La devi togliere Se no non salti Dall'altro lato Esattore Esattore Senti famo una cosa Famo una cosa Non famo tre file In una volta Perché non ce la famo Facciamo prima sta fila Di qua Sinistra Destra Anzi Si boh E per forza Compa mi aggiorni per piacere Dove io ti devo buttare La cacchina per terra 51 Sempre il 51 51 51 E perché se no Non riesco a scendere dal veicolo Capito Ah Le ruote Le ruote C'è che ti piedi Ma c'è che ti piedi Arrotola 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 Ehi Ma c'è che ti piedi E vabbè dai Ebbè perché Nick è un estetista Ti ha tagliato le unghie Sì Per un attimo arrivo Aspetta mi dice che siamo a 58 Pecciando Oh si va là va là Bisogna vedere Carico te lo fa sollevare No Non può essere Vabbè ma tempo non hai capito Io non l'ho sceso Io non ho sceso i pallet Sono sul mezzo Quindi vado tranquillo Ah ok Allora Target container Sotto far away Sì che stai fuori portata Metticci all'operaio Ma non quello Madonna mia No vabbè fammi Vieni qua Vieni qua Vieni qua Compa Robotti lì qua Tu c'è solo questo Io No hai capito male Senti vai a raccogliere un po' tu Va così te la studi pure tu Dai scendi da qua va A parte che sto mezzo gigante Per fare un lavoro così banale No eh Ma io volevo provare questo Bellix9 Sì la stessa cosa l'hai detto la volta scorsa Quando ti sei messo a A A A A A Col voltafieno Ma non l'ho provato quello Sì Sì che l'hai provato A parte che Questo Questo è solo una botta Non sparge niente E io le toccano bottili qua Mio Esatto Ma non lo sparge È solo per trasportarle Ma poi dico io Mannaggia a te Ma parcheggio la roba No Che cosa ho toccato io Scusami E tu mi hai lasciato In mezzo alle balle La seminatrice Ah non sapevo dove mettila Scusa E mettitela Dico io Eh Ma ancora c'è quello che Delle pietre No è fermo Io ho finito De raccogliere È da togliere da là Vabbè Non l'hai capita Io cambio Io cambio latino Io cambio latino Questa forbice è difettata No non c'è bisogno Compà è vero Mannaggia il ciuccetto Non mi state facendo più niente oggi Era meglio se stavo col vestito elegante oggi Ma tu cambia latino E devi Devi avere il mao Il coso Selezionato Il bin Sennò non te taglia Cos'è il bin Il bidone Il bidone Sennò la bin Bin salabin Perché non mi salta più il personaggio adesso Perché devi togliere le forbiciazze Sennò non taglia Oddio Mi slitta Mi slitta Ah perché forse le hai presi tu Fantasia La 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 Sassai Cioè il Fiat Che appare embriaco Ah perché il bidone L'avevi preso tu Robi Ecco perché non me lo Io dico Vabbè ti caccio Ogni volta che la lascio L'uva a mano Lo me ne metto qua Lui si diverte Come un bambino Sì Lo vedo Proprio mi diverto Lo metto Lo vedo qua C'è un brutto rapporto Con stu vazza Giù Accendi Ma come Mi salzozo Annaggia la mis Avanti Venga da una mano Ci ho messo E cosa Qua L'operaio Mi hanno messo in cella Con Bartolo L'ermozese Pato Porca Non riesco a saltare la fila Voglio che se passa il treno Te mette sotto Faccio la vendemmia direttamente Ma perché Ma perché Miti salta Sulle Dolomiti Lì L'hai capita? Le dolomiti Ehm Veramente Allora dai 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 Forza E porca Quale uva Raccolgo Qua Pallet troppo lontano To far away Mi dice Mi dice tu far away Ma non è vero C'è l'ho qua Il pallettazzo Ah no Me l'ha tolto Levate va Che ti fa La motosega Levate Niente Non mi fa raccogliere Non è che sarà pieno Il pallet Che selezionato Ma non credo Ah ti posso ragazzi Lavorate su Sì Ma non mi taglia più Non so che è successo Mi sa che si è impallato tutto Il treno Meno male Ma non mi sta tagliata prima Mannaggia il ciuccio Miti Ma che se Ah no Adesso mi taglia Miti Adesso mi taglia Si vede Il pallet pieno Capito? Porca miseria Eh come dobbiamo fare Mannaggia il ciuccio Allora Eh Niente Io Dai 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 La pillina è finita quasi eh Ogni tanto Taglia Ogni tanto No Ma l'ha capito Sì Fa un po' H Fa un po' Cagà Sì è giusto Fa un po' Alla cadica Alla cadica Forse sai che cos'è? Forse è che quando ti dice Che sei troppo lontano Non si resetta E non ti fa più Porca miseria A me non taglia Un ciucro Non taglia Ah beh Andiamo dall'altra parte Eccomi colleghi Salve colleghi Dipende Dipende Ah quando Quando si impalla Quando si impalla Bisogna ricliccare Con la bill Pallet Se no niente Ma io sto raccoglio Ma chi è che sto Con un casco Allora Datemi un attimo Allora Quello mi dice Ma io ho capito Più o meno Io ho capito Invece Mi funziona Ma mi dice Vuoi tu Vuoi tu Prendere Sei in sposa Stuva Vai Roby Vai avanti Vai avanti Vai avanti Tu vai col casco Che stai Che stai Col casco L'altra volta Non c'avevo i capelli E mo c'è il casco Ma che E' vero C'è il casco Mi ti caccio Da motociclista Ma che state a dire Veramente C'è il meglio Nero No Veramente Sempre C'hai Tipo i guanti Per pulire la cacca Lì che ne so Ma perché Ma l'altra volta Mi ha tolto i capelli Ma mannaggia Il successo Eh no Ma perché sto col casco Col casco senza Oh Da sto lato Abbiamo finito Un miracolo Sì sì Praticamente ho capito Quando ti dice Che il pallet E' troppo lontano Devi ritogliere Forbici Sì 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 E non lo taglia più E vabbè Sai che cos'è Che comunque La mod magari Deve avere un aggiornamento Sarà un problema Eh potassino Potassino Suva l'entrattore Più stretto di questo Addia la verità Però qua dentro Però a Mithi è piaciuta tanto Sta mod Io proprio lo sento Euforico Giusto Mithi Sei veramente euforico Ma è forico di testa Proprio Vai vai va avanti Ho fatto anche di più Ho fatto Raccogli che mi metto Più avanti Dai Aspetta Aspetta Che prendo un secchio vuoto Che quello è pieno Mamma mia Io Nick Che coppia Che coppia Vai vai Io sto vedendo L'uomo tutta l'altra Ancora Prova Aspetta No Perché non mi ha preso Il piripino Sto vedendo Robi Con la motosega Sto vedendo La piccola motosega Con la forbice Aspetta Che non mi prende Il piripino Funziona benissimo Già Vada quanta roba Con raccolto Ottimo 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 Ma il latino L'altro latino Si vai avanti Che c'è da prendo Un latino Che Vabbè ho capito Ormai Ok Vabbè ovviamente Quale cavolo Che famo Tutto sto terreno Non c'è Non ce la famo Proprio col tempo Intanto Compa con la mod Quella là Quanto vuosta e fa Eh non lo so Ne abbiamo di uva Ma non so Quante Non è che si capisce Facile Ma non Ma Però No Sto a capire Sto a capire Madonna Salta Morca Mi sono ogni tanto Salta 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 Si parare Ma io ho capito Ma non è che Così Ma non è che devi mettere Di sguincio Ma tu con la forbice In mano Puoi selezionare Il cosino No Ma non lo so Nientanto si impalla Mo tipo Ho a raccolto Non lo so Vabbè va Vabbè Io che sapete che vi dico La mod è bella Ma deve essere migliorata Però Va bene Ma ragazzi Concludiamo Che il tempo è volato via E ancora siamo alla seconda fila Vabbè Però si ne esce di roba Va bene Ragazzi cari Noi vi salutiamo Che il tempo è volato via Quindi Vi ricordo che in descrizione Ci trovate il canale di Robby E il canale di Midicaccio Con Con anche Il link Per comprare Questi e tanti altri giochi scontati E ovviamente il link Con la lista delle mod Compresa questa Se vi interessa Solo per pc Però è questa mod Raga Va bene Ecco Detto ciò Vi salutiamo Ragazzi Ciao Alla prossima Ciao Ciao ragazzi Dalla raccolta dei Ribes Ciao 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 Grazie a tutti.